Ассаламу алейкум, бизин къумукъ халкъым. Хош гелдигиз барыгъыз да. Мен инг алда сизин, бизин пачалыкъ Дагъыстан телерадиокомпания атындан етип гелеген Янгы йыл булан барыгъызны да гьакъ юрекден къутлайман. Янгы йылыгъыз сизин къутлу болсун. Янгы йылда бары да шатлыкълардан толуп, юрегигизге тутгъан муратларыгъызгъа етишмесин Аллагь насип этсин. Бир дагъы бир йыл гетди деп башлама болма тюшмейдир. Бу йылны да кёп яхшылыкълары бар эди. Азиз халкъыма, уллусуна, гиччисине гелеген йыл узакъ оьмюр насип ёрайман. Айрыча айтма сюйгеним, гьали Къарамандагъы таргъулар, какъулайлар, алипюргенлер, уланлар мурадына етсин деп ёрайман. Бары да къумукъ халкъгъа мен ёрама сюемен парахатлыкъ, мадарлыкъ, савлукъ. Аявлу халкъым, агъаларым, къызардашларым, барыгъызны да къутлайман гелеген Янгы йыл булан. Янгы йылда ёрайман шат оьмюр, савлукъ. Барыбыз да бир болсакъ, айтыв бар къумукъларда, халкъ бир болса, эл тувар деп. Шо саялгъа юрек булан ёрайман халкъыма бир болуп, элни тувдурма. Сав болугъуз. Аявлу къумукъ халкъым, барыгъызны да биринчилей къутлайман гелеген Янгы йыл булан. Барыгъызгъа да уллу уьстюнлюклер ёрайман. Къаркъарагъызгъа савлукъ, ожакъыгъызгъа берекет ва парахатлыкъ бизин бютюн Россияда яшайгъан, бютюн уьлкеде яшайгъан жамиятгъа. Бугюн бизин райондан главаларыбыз гелип болмады, бираз къайгъылы саялы. Оланы атындан да, бары да Къарамдегет районну жамиятыны атындан сизин къутлайман уллу гелеген Янгы йылыбыз булан. Ва бизин уланларыбызгъа, бизин къумукъ, гьакъыллы, гележегин ойлашагъан яшларыбызгъа не зат буса да бир фикри къоюп гетеген бизин ата-аналарыбызгъа савлукъ ёрайман. Азиз халкъым, къыз деп къоюп оьтмесенг, сал уьстюме намусунгну алайым. Шо намусну эрлер йимик кютмесем, адамлыкъдан арыякъда къалайым. Байрамыгъыз къутлу болсун, аявлу халкъым. Сизин бир гюнюгюз минг болсун. Гьар гюнюгюз байрам йимик оьтсюн. Кёгюбюз ярыкъ, гюнюбюз шавлалы болсун. Я Аллагь, Янгы йылда барыгъызгъа да, бары да сиз оьзюгюз ошатагъан, сиз сюеген насиплеге етишмекни ёрайман. Баракалла, шу кюйде къуруп, чакъырып, къумукъ халкъны къутламагъа деп, шуну къуруп этгенлеге разиликни билдирмеге сюемен. Экинчилей, конечно, гелеген йыл бары да халкъгъа насип болсун яман амалларын къоюп, янгыдан яшамагъа. Бир-биревге ачув этмей, оч этмей, ишлеп, къумукъ халкъны, вообще оьзге халкъланы да огороту, топурагъы къысыр къалмасын. Шону чачып, зат этип, шондан гелим алагъан кюйде болсун. Адамлагъа ёрайман, ишде ишлеп, ишинден сююнюп, шо иши болгъан заманда шо ишини гьакъындан чыгъып, сарын айтып яшамагъа. Савлукъ болсун барыгъызгъа да, сав болугъуз. Янгы йылыбыз берекетли болсун. Гьар бир агьлю сююнюп яшасын. Биринден айыпларын, бир-бирине айыпларын гечип, бир-бирине рагьмулу къарап, арив рагьмулу гёз булан, сонг бизин авлакъларыбыз ашлыкъдан толсун, бавларыбыз емишлерден толсун. Бизин юреклерибиз гелеген йыл шатлыкъдан толсун. Бизин арабызда оьжетлик де, оьчлюк де, гюнчюлюк де, намартлыкъ да тайсын, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Аявлу ёлдашлар, мен савлукъ сакълав тармакъда ишлеймен. О саялы мени ёравум бир. Барыгъызгъа да къатты савлукъ, шат яшав, узакъ оьмюр. Эсиме геле, гелеген йыл шо якъгъа багъып дагъы да хыйлы абатлар аларсыз деп айтып. Аллагь рази болсун. Шунда бизин къумукъланы жыйып, шулай къумукъча биз бир-бирибизни гёрюп, къумукъча сёйлеп, бир-бирибиз булан шулай бажарывлукъ баргъа, шулай бажарывлукъну сиз этгенге эсе кёп сав болугъуз. Гьалиги заманда къыйын тапмагъа, бир уллу юртда, гиччи юртда тап-таза къумукъча сёйлеп болагъан кюйде. Шону учун сизге кёп разилигимни билдиремен. Янгы йылда бизин къумукъ халкъгъа яхшылыкъ, савлукъ ёрайман. Арив байлыкъ булан яшамагъа насип ёрайман. Бизин халкъны арасында бирлик болсун. Бизин барыбызны да арабызда тюзлюк болсун. Сав болугъуз барыгъыз да. Гьакъ юрекден мунда олтургъанлар, сизин барыгъызны да, узукъда бары да къумукъ халкъыбызны гьакъ юрекден къутлайман етип гелеген янгы йылыбыз булан. Йылдан йылгъа да эсенликде, аманлыкъда етишмеге Аллагь насип этсин. Йылларыбыз, йылларыбыз, нечакъы йыллар болса да, арадан оьтеген къутлу болсун, бири-биринден дагъы да яхшы болма умутлу болсун ва яшавгъа шолайына чыкъсын. Кёп сав болугъуз, 100 яшагъыз, тюз яшагъыз, Аллагь сизге оьмюр берсин, савлукъ берсин. Аявлу къардашларым, аявлу миллетим, барыгъызны да къутлайман гелеген янгы йыл булан. Янгы йылыгъыз насипли болсун. Янгы йылда бары да шу бу йыл болгъан яхшы затланы артдырып, янгы йылда дагъы да яшама Аллагь насип этсин. Уьйлеригизде яхшылыкъ болсун. Бир-бирибизге сююнюп, бир-бирибизни макътап юрюмеге Аллагь насип этсин. Аявлу ватандашлар, барыгъызны да гелеген янгы йыл булан къутламагъа сюемен. Барыгъызгъа да, сизге савлукъ, бир-биревге яхшылыкъ ёрап, къошулуп юрюмеге яшавда сизге барыгъызгъа да ёрамагъа сюемен. Аявлу ёлдашлар, барыгъызны да янгы йылыгъыз къутлу болсун. Барыгъызгъа да узакъ оьмюр, насип, савлукъ ёрайман. Янгы йыл булан къутлайбыз. Бары да къутлавлагъа къошулабыз. Кёп арив сёзлер айтылынды. Мунда жыйылгъанлар, мени гьисабымда, бары да халкъын да сююп билеген, миллетни оьктемлигин де оьр этеген адамлар жыйылгъан. Узакъда ёрайгъан заманда аявлум, азизим деп халкъыбызны гьакъындан айтылынды. Гьакъ юрекден айтылынагъан сёзлер эди. Ёрама сюемен, бизин вакили болуп депутатлар болгъанларыбыз да, гьакимият къурумларыбызда олтургъанлар да, районланы башын тутгъанлар да, шолар гьукумат ягъындан главалар деген учун, шолар жамаатны башы, шолар да бизин халкъыбызны шу кюйде сююп, халкъына белинден егилип къуллукъ этме бажарса, бизин халкъ белгили болуп, арасына Солтанмут чыкъгъан халкъ, дагъы затын айтмагъына таманлыкъ эте. Шо заманда бизин халкъыбызны оьрлюгю де дагъы да кёкден кёкге етишежек. Базар аралыкъланы кёп заманында, дагъы да ёрама сюемен, далаплыкъ болма герек зат, жанаварлыкъ деген затны, я Аллагь, бизин халкъгъа бермесин. Билим, тарбия, адиллик болмагъа гьар ожакъда насип болсун. Вижу здесь так много представителей кумыкского народа. Вот сам я тоже бывал в кумыкских селениях, но вот могу назвать Даргели, Нижнее Казанище. И от всей души поздравляю всех вас с этим новогодним праздником. Всего вам доброго в новом году и большой привет и поклон от Москвы. Спасибо. Баракалла. Аявлу къумукъ халкъым, азиз къумукъ халкъым, биринчилей етип гелеген янгы йылыгъыз булан барыгъызны да къутлама сюемен. Эгер де биз сюймейген затлар болгъан буса, шу эски йылда шоланы да къоюп, янгы йылгъа янгы умутлар булан, янгы хыяллар булан чыгъып, эсен-аман бизге етишмеге, дагъы да шулай кёп янгы йылланы бирче къаршыламагъа Аллагь насип этсин. Бизге бир-бирибизни шулай яхшылыкъ гюнлер себепли болуп ахтармагъа, бир-бирибизге юрюмеге насип болсун деп айтма сюемен. Башлап, мени аявлу къумукъ халкъымны гьа юрекден къутлама сюемен геле турагъан 2013 йыл булан. Шолагъа ёрама сюемен барына да узакъ оьмюр, къатты савлукъ, шатлыкъ, парахатлыкъ, бири-биринден сююнюп, къуванып, айрылмай яшамакъны. Аявлу къумукъ халкъым, биринчилей барыгъызны да сизин янгы йыл булан къутлайман. Сёзюмню буса сизин къутлай туруп, къумукъ халкъым, азиз халкъым, намусгъа да, къылыкъгъа да уьйренемен сагъа къарап. Насиплимен этгенимнен, болсам инг сизге ярап, деп башламагъа сюемен. Я Аллагь, янгы йылда сизге узакъ оьмюр, насип, савлукъ, йылдан йыл шатлыкъда яшамагъа Аллагь насип этсин. Айтыгъыз, ёлдашлар, айтыгъыз. Багьасы насипни нечакъы? Багьасы насипни нечакъы болса да, насипли болугъуз, насипли.